Ассаламу алайкум, аявлу жамаат. Биз бугюн бир гесек алда юртдагъы, Къазанышдагъы, Тёбен Къазанышдагъы больницадан ролик снимать этип йиберген эдик. Мунда адамлар бизин юртубузда кёп тамаша болуп къалгъан кёбюсю. Биревлер тюз ойлашып биле, биревлер совсем терс якъгъа багъып гете. Сиз, къардашлар, англагъанны сюебиз, сизге етишгенни сюебиз. Биз, мени лично барыгъыз да почти Къазаныш жамаат сиз таныйсыз. Магъа абсолютно бир зат да тарыкъ тюгюл. Мен бу больницаларда айланып бир зат да зая этмеймен. Шо мени йимик мени булан айланагъанлар да. Биз юртубуздагъы, райондагъы, вообще бары да бусурман бизин халкъыбызгъа яхшылыкъ болсун деп айтып айланабыз. Шо кюйде айланагъанлар кёп уланлар бар, Къазанышда да, башгъа ерлерде де. Сиз англагъанны сюебиз. Шу аврувну нечик опасности бар экенни, нечик шу яман якъгъа багъып барагъанны, барын да сиз билгенни сюебиз, къардашлар. Англамасакъ ярамай, биз англамадыкъ башындан башлап. Бар халкъ сёйлей эди, ялгъан. Ёкъ, гьукуматны бир политикасы бар, бир зат бар деп айтып сёйлей эди. Гёрдюгюз чю, бир политика да ёкъ, къардашлар. Аврув гелген, аврувну токътатып болмай. Биз де шу аврувну токътатайыкъ деп айтып бир гьайын этмейбиз. И биз тангала бирисигюн, къарагъыз, тюнегюн бирисигюн аврув ёкъ заманда ойлаша эдик, ёкъ деп айтып, бугюн больницаларыбыз толгъан, 52 больной бар Тёбен Къазанышда больницада, и гьар сагьатда, гьар минутда йимик гелип тура больнойлар, онда йибере, мунда йибере, гьали Чиркейдеги больницаны зая этмеге башлагъан, подключать этген. Мен уже просто билмеймен, сиз ойлашып къарагъыз, гьакъыллы кюйдегилей, аявлу жамаат. Тангала больницада ятдырма ерлер ёкъ. Бу ятгъан больнойлар бары да палатагъа гирип чыкъгъанман бугюн. Бек тяжёлый адамлар бар. О адамлар 20, 25 гюн, 30 гюн сама больницада ятажакъ бирлери. Сиз представить этемисиз, 30 гюнню ичинде бирдагъы нечакъы адам къошулажакъ авругъа, шу къайдалы барса, бираз биз алдын алма къарамасакъ, шу затны алдын къыркъмасакъ. Я уьйде туругъуз деп сизге уьйде бегилип шу зая этигиз деп айтмай чы, бавугъузгъа къуллукъ этигиз чыгъып, абзарыгъызгъа, онда, мунда, башгъа затгъа, бирев-биревге къошулмай, бираз ариде туругъуз деп айтылынагъан зат. Неге шолай вирус деп айтагъан зат, о шинчеки микрочастица, ону гёрюп болмай. О бирев-биревден югъуп, сиз алдыгъыз просто, сизин иммунитетигиз яхшы буса, сиз англагъыз, жагьиллер. Уьюгюзге баргъан заманда сиз сёйлегенде, сизин авзугъуздан чыкъгъан пусдан, силегейден сизин аналарыгъызгъа, аталарыгъызгъа, уллуларыгъызгъа, яшларыгъызгъа югъа. Олардан уже башгъалагъа гете. А тангала бирисигюн дагъы адамдан кёп артыкъ болса, сиз къайда, больницаларда ёкъ ер, бир ерде де ёкъ. Не болажакъ ахыры, ойлашыгъыз. Просто биз инанмагъа сюймейбиз, гелтиртигиз гёз алгъа шо ситуацияны. Биз къарап Китайдагъы затны, башгъа ердеги затланы гёрсетегенде, къапуланы варить этеген, эшиклерин варить этедик, секцияланы. Я болуп болагъан зат тюгюл, о етип боламы халкъгъа дей эдик. Муна бизге геле тура шо зат. Тангала бирисигюн шо къайдалы тяжёлый ситуация болса, муна айта тураман барыгъызгъа да, бизде де шо ситуация болажакъ. Неге дагъы кюйдегилей токътатмагъа, бу бар халкъ авруп яда бир хыйлысы къырылып битмеге тарыкъ, озокъда, Аллагьу Тааладан гелмей туруп, языв болмай туруп, ажал етишмей туруп адам оьлюп болмай. Тек сиз билигиз, Аллагьу Таала бизге барыбызгъа да айтгъан, сакъланыгъыз деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, бизге билдирген, сакъланыгъыз деп айтып. Сиз аврув бар ерни биле бусагъыз, шо аврув бар ерге бармагъыз деген. Шо оьзюгюз авруй бусагъыз, шо ерден де чыкъмагъыз деген. Шону англама тарыкъ чы, биз чи, биз залим, уже уллу адамларбыз. Биревлер кюлей бу йибереген роликлеге, Санта-Барбаралагъа къарайыкъ, алайсеге заманыбыз бар дей, булай дей, олай дей. Пакъырлар, Санта-Барбарагъа къарап турайыкъ лучше биз, башгъа затлагъа къарайыкъ, оьлген, бизин оьлген къардашларыбызгъа, къурдашларыбызгъа къарамайыкъ. Аллагь гёрсетмесин бизге шо гюнлени. Биз сакъланмасакъ, биз сакъланмасакъ, бираз гьакъылыбыз булан сама юрюмесек, ким сакълай, ким юрюте? Гёресиз, гьукумат бу сагьат бираз теренге тюшсе, гючю де ёкъ, дарман якъдан да, башгъа якъдан да. Муна больницалар. Бугюн шонда больницагъа баргъанбыз. Биргине бир къыз яш, Аллагь рази болсун, жап-жагьил, билмеймен аты кимдир. Не затдыр, онда да чаба, мунда да чаба, онда да чаба. 52 адам. Бирдагъы дохтур бар дей, гелген, о глазной врач дей, бираз шо къайдалы ситуация бу сагьат, медсестралар ёкъ. Булар да авруп уьйлеринде къалса, сиз просто представить этигиз, лап яман затны представить этмеге тарыкъ. 20 гюн, 25 гюн алда биз администрацияда олтуруп, шо къайдалы обращение этген эдик: «Эй, халкъ, шулай олтуругъуз». Биревлеге кюлкю болду, биревлеге бир зат болду. Бугюн къарагъыз, сизин аналарыгъыз, сизин къардашларыгъыз, бары да уллу халкъ, больницадагъы бир-эки жагьиллер бар. Бары да уллу халкъ, юхлап болмайбыз дей, бек яман болуп тура дей бизге, булай болуп тура дей, пакъырлар гиргенде, сорагъанда кант эте бары да. Я ойлаш. ойлашыгъыз. Яда сизге бары затны шу уже лап шу яман ери гелип, уже адамлар оьлмеге, къырылма башлагъан заманда, шо заман акъыллы болажакъбызмы биз? Всё, таманыгъыз, къоюп бираз англайыкъ бир-бирибизни. Къыйын положение. Юртда фонд бар, фондгъа обращаться этигиз деп айтгъанбыз. Аш булан, сув булан, башгъа зат булан, болагъан кюйдегидей, минимальный шу зат кюйде кёмек этежекбиз, Аллагь буюрса. Бираз англамагъа ярай чы, биз англамасакъ, ким англажакъ бизин? Сиз кимге айып этме сюесиз, оьзюгюз англамай бусагъыз, оьзюгюз этмеге турагъан затны? Я бары халкъ айта, шу къайдал, шу къайдал. Тюнегюн звонить эте магъа сизин къазанышлы яшлар, шаурма сатагъан ерде 10-15 яш бар эди, бирче жыйылып бары да деп, администрациядан звонить эте. Бары да администрациядагъылар да, бары халкъ шугъар айлана чабып, не этейик деп. Муна бугюн главврач Арсен дарманлар алып гелип машиндан, бары затны тёге, зат эте. Но сиз англагъыз, тангала бирисигюн вообще шолар да битип къалмагъа бола, етишмейген болуп къалмагъа бола, индемей. Сиз, биз сакъланмасакъ болмай, къардашлар. Бираз, биз чи бусурман адамларбыз. Бир затдан да къоркъмагъа тарыкъ тюгюл, Аллагьу Тааладан гелип тюгюл эсе, ажал адам оьлмей. Бир затдан да къоркъма тарыкъ тюгюл. Рамазан ай гелген. Гьар уьйде ибадатлар этейик, намазлар этейик, башгъа затлар, яхшы затлар этейик, яхшы амаллар. Телефонлар бар, Аллагьгъа шюкюр, любойугъуз сёйлеп билип боласыз къардашларыгъызны гюнюн, гьалын. Шо саялыгъа татывлукъ, тадиллик булан бек теренге тюшгюнчеге гьали сама бираз эс табып, эте турагъанлар бар буса, айтыгъыз, токътатыгъыз, гьей, къыргъа чыкъма деп айтгъанча къошулмагъыз, яшлар, бармагъыз деп айтып. Жагьиллер, сизге айтаман, мени оьзюмню яшларымдан башлап. Бираз англагъыз, англавлу болугъуз. Сизин авзугъуздан чыкъгъан пус, айта тураман, сизин савлугъугъуз бар буса да, иммунитетигиз. Сизин аталарыгъыз, аналарыгъызныки ёкъ, къызардашларыгъызныки ёкъ, яшларыгъызныки ёкъ. Сиз англагъыз, сизден олагъа зарал бек болагъанны. Сиз къалып къалсагъыз да, олагъа югъуп, олар авружакъ. Не этежексиз, кимге баражакъсыз? Шо саялы бираз барыбыз да бир болайыкъ, шу затны барыбыз да бир болуп, Аллагьны кёмеги булан уьйде де уьтежекбиз. Аллагьу Тааланы, Аллагьу Таала себеплерине къаршы этер, иншааллагь. Биз къаст этсек, биз жанланы йимик оьзюбюз оьзюбюзге де къарап болмайгъан затлар тюгюлбюз чю, биз инсанларбыз. Шо саялыгъа, къардашлар, Аллагь буюрса, бары зат яхшы болажакъ, узакъда къалмажакъ. Шуну бир периоду битсе, шу гетсе, уже тюпге багъып гетмеге башлажакъ шу, Аллагь буюрса. Шо саялыгъа шу бир лап да шу уже пандемия деп айта, савлай бары да ерге массово яйылып барагъан. Шу бизде пандемия бола тура уже. Биз шуну зая этмесек ярамай. Шо саялыгъа сабурлукъ да салыгъыз, бирев-биревню де сёйлемегиз. Яхшы да болайыкъ бирев-биревге, узурланы гёре бусагъыз, хоншудагъыланы кёмек этигиз бирев-биревге. Бир гёрген затны йибермегиз шу видеолар, къайдагъы затланы, къайдагъы панический затланы йибермегиз видеоланы да, бир къайдагъы алда болгъан затланы гёрсетип, не затны гёрсетме сюесиз шону булан? Бир зат да этмейсиз биригиз де. Айта тураман, яшав шо къайдалы гелген, биз Аллагьу Тааладан гелген аврув, шуну алдын алмагъа тарыкъбыз. Шо къайдалы тюпде савлай гьукуматлар бегилип, савлай шагьарланы, юртланы бегитип, алда да шолай чумалар яйылгъан заманда шо къайдалы алдын ала болгъан, къыркъа болгъан, дагъы кюйде алып болмай, къардашлар. Шолай, Аллагь рази болсун сизге, баракалла, бугюнге ерли этген яхшы ишлеригизге де. Дагъыдан да дагъы шолай халкъыбыз саялы, жамаатыбыз саялы, оьзюбюз саялыгъа, яшларыбыз, яшларыбызны яшлары, гележеги саялы дюньяны. Аллагьу Таала бизге дюньялыгъыбызгъа, ахыратыбызгъа яхшылыкъ язсын, яхшылыкълар этсин деп айтып, шолай шо юрекде токътап, къатты кюйдегилей шуну оьтгермеге тарыкъбыз. Аллагь рази болсун барыгъызгъа да, баракалла.